Аԥсны ажурналистцәа реидгыла, Жәларбжьаратәи ажурналистцәа рфедерациа алалара даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп, амассатә информациатә хархәагақәа зегь рыдагьы аԥсуа жәлар зегьы рзы. Ари иаанаго ҳмилаҭ рҿахәы зҳәо аԥсуа журналистика азхаҵароуп. 2018 шықәсазы Аԥсны ажурналистцәа реидгылеи Урыстәылатәи ажурналистцәа реидгылеи аусеицуразы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра, шәышықәса рыҩныҵҟа аԥсуа журналистика знысыз амҩеи ирылҵшәоуп Аԥсны ажурналистцәа реидгыла Жәларбжьаратәи ажурналистцәа рфедерациа алалара ҳәа азгәеиҭеит ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг. Дос иаамҭаз иҟаиҵаз аусура, убри шьаҭас иамоуп ҳара иахьа иҳамоу алҵшәа. Хымԥада, ари алшара ҿыцқәа ҳзаанарҭоит. Ари ҳҭакԥхықәра, ҳахьӡ аӡыргаразы ҳҭакԥхықәра иацнаҵоит. Ажурналисттә еилазаараҿы аидгылареи аицлабреи, обиективтә информациа ахәаԥшҩы изнагара, ажурналист иду аҭакԥхықәра аилкаара, урҭ русураҿы аимадара ашьақәыргылара ихадоу акоуп аԥсуа журналистика аҿаԥхьа иаатуа алшарақәа ииашаны рымҩақәҵаразы. Ҳара уажәы жәларбжьаратәи журналисттә еиҿкаараҿ ҳусура иаанартәоит алшара, уи иашаны ҳхы ианаҳзархәа, ҳара ҳҿаԥхьа ицәырҵуа апроблемақәа, ҭыжьымҭақәа роума, хаҭала журналистк иҿаԥхьа ицәырҵуа апроблемақәа рҟны иара имацара дшаанхо. Араҟа иазхаӡом шәареи ҳареи зегьы ҳаидгыланы уи ихьчара, ма уи аҭыжьымҭа аиқәырхара. Абраҟа ҳара иҳауар ҟалоит алшара, аанартәи, жәларбжьаратәи аусбарҭақәа рҟынтәи адгылара. Ари, хымԥада, акырӡа аҵакы дууп, уи даҽазныкгьы еиҭасҳәоит, иашаны ҳхы иаҳзархәар. 1926 шықәсазы иаԥҵаз Жәларбжьаратәи ажурналистцәа рфедерациа 6000 ажурналистцәа аҵанакуеит 140 тәыла рҟынтәи. Иара убас иамҽханакуеит амилаҭтә журналисттә хеилакқәа. Жәларбжьаратәи ажурналистцәа рфедерациа хықәкы хадас иамоу, еиуеиԥшым амассатә информациатә хархәагақәа, аелектронтә ҭыжьымҭақәа уҳәа рҿы аус зуа ажурналистцәа рсоциалтәи рпрофессионалтә зинқәа ирыхьчароуп. Ари аҩыза афедерациа алалара даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп аԥсуа журналистиказгьы. Ҳара ажурналистцәа гәык-ԥсык ала иҳадаҳкылеит ари ажәабжь, хҭыс дууп, ҳазыԥшуижьҭеи акыр ҵуеит. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла анапхгара ишазгәарҭаз еиԥш, Жәларбжьаратәи ажурналистцәа рфедерациа алалара иаҳзаанартуа алшарақәа рацәоуп, уажәшьҭа ҳара иаҳуалуп урҭ алшарақәа ииашаны рхархәара, анаҩс иҵегьы ашьаҿақәа ҳадаҳкылоит, агәра ганы сыҟоуп, ҳара ҳахьӡ адунеи аҿы аҟынӡа анагаразы. 1968 шықәсазы иаԥҵаз Аԥсны ажурналистцәа реидгыла, 168-ҩык алахәылацәа еидызкыло аиҿкаара ажурналистцәа жәларбжьаратәи рфедерациа алалара рыдиныҳәалеит уи иазааԥсаз ажурналистцәа жәларбжьаратәи рфедерациа ахада ихаҭыԥуаҩ Тимур Шафир. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.